Ministériu Edukasaun konkorda ho regulamentu internu eskola nian hodi la autoriza estudante balun la tuir ezame, tanba la ativu iha prosesu aprendizajen. Ligadu ho eskola sekundária jerál balu ne'ebé hahú implementa regulamentu internu ba estudante sira ne'ebé la ativu iha prosesu aprendizajen, maka eskola sei la autoriza atu tuir ezame. Diretór Nasionál Ensinu Sekundáriu Jerál, Ministériu Edukasaun hateten, tuir lei sidadaun hotu iha direitu asesa ba edukasaun, maibé estudante sira iha devér atu ativu iha prosesu aprendizajen. Diretór Nasionál Benjamin da Cruz informa katak, Ministériu Edukasaun konkorda ho regulamentu internu eskola nian, ne'ebé maka eskola aplika ba estudante sira ne'ebé la ativu iha prosesu aprendizajen mak sei la tuir ezame. Maibé la, ida-idak tenke ser la, edukasaun tenke la'o tuir regra, regra. Regra ne'e mak ita hotu iha regra ida-ne'e okos. Eskola ensinu sekundáriu jerál, ka eskola ne'ebé de'it, nia regra internu tenke ser iha. Atu nune'e bele regula estudante ne'ebé mak iha eskola ida-ne'e. Karik iha estudante ruma ne'ebé maka loroloron la mai eskola, to'o tempu ezame mak mai de'it, ne'e labele, la autoriza atu bele ezame duni. Tanba estudante ne'e, nia tenke ser mai eskola tuir regra ne'ebé maka ema estabelese eskola ida-idak. Ezemplu, dehan loron ida la tama de'it mós, loron tolu la tama mós tenke bolu nia naman. Satán ida atu ezame mak mai de'it, ne'e la autoriza, ne'e sé de'it la iha autoriza. Ne'ebé eskola sira aplika ida-ne'e agradese tanba bele duni. Tanba ne'e ita tau dirijente na'in-tolu iha ne'ebá, iha diretór, adjuntu ka ne'e atu kontrola buat sira-ne'e. Estudante mai ka lae. Tama tuir nia karga oráriu ka lae. Nia loron ida nia labele dehan, hein de'it dehan, oh, edukasaun ba ema hotu be, ha'u ezame ha'u bá de'it. La iha autorizasaun ida atu ko'alia katak ezame mak mai de'it. Sé mak ezame, sé mak falta ona, nia tama iha lista katak nia la eskola. Oh, kada eskola fali, oh, tinan oin mai mak. La'ós. Direitu eskola, edukasaun ne'e direitu estudante sira-nian, direitu. Ó-nia devér ne'e para saida? Estudante nia direitu ba eskola. Devér ne'e tenke ser loroloron ba eskola ka? Ne'e devér, devér ninian. Devér ho direitu tenke ser la'o hanesan. Labele ó ezije ó-nia direitu de'it, ó-nia devér la halo. Ó-nia devér ida be loroloron ó atu ba eskola, ó la bá tiha, ó-nia ha'u direitu, ó-nia se tuir atu besik ezame mak ha'u bá. Ne'e labele, ne'e ó-nia devér ó la kumpre, signifika ó-nia direitu mós la iha. Ó labele ezije direitu de'it. Ministériu, Estadu, fó ona ó direitu katak loke eskola barbarak atu estudante sira ba eskola mak foin tuir ezame. Ne'e direitu sira-nian mak ne'e, maibé keta haluha kumpre sira-nia devér. Sira-nia devér mak loroloron tenke ser ba eskola no estuda. Ne'e devér sira-nian. Labele ezije direitu, maibé haluha tiha devér. Labele. Inan-aman liuhosi média ne'e atu inan-aman sira mós kontrola oan sira. Labele oan sira to'o ezame mak bá husu dehan atu tuir ezame. Labele. Loroloron tenke ser oan sira ba eskola, depois mak to'o ezame maka, dehan mestre atu ne'e mestre sala. Mas ó ba eskola iha loroloron, mestre sira atu hatán, la hatán ezame, ne'e bo, ne'e la akontese. I kada buat ida be iha dias de efetivu ne'e iha. Kada tuir tiha loron hanesan ne'e, to'o ikus ita tama ezame, ne'e dias de. Maibé ha'u hakarak hatete de'it katak labele, se falta liu ona semana ida mós tuir loos ne'e labele. Falta, ne'e sein justifikasaun, ne'e labele. Falta loron tolu bolu inan-aman. Liu semana ida, inan-aman tenke ser tanggung jawab. Liután ne'e tuir loos labele tuir ona. Eskola se, eskola kuandu fó, ema falta fulan rua haruka ba ezame, mas eskola kontra ne'e labele. Eskola labele hatoman ema. Daudaun ne'e Eskola Sekundária Jerál Finantil implementa regulamentu internu iha eskola nian, nune'e dirijente eskola no profesór sira la autoriza estudante na'in 52 atu tuir ezame segundu períodu nian, tanba estudante sira-ne'e la ativu iha prosesu ensinu-aprendizajen. Lamberto da Silva, GMN.